Ni sa bula vinaka tale mai ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ikatolu ni siga ni vula o February. Sa oti na vula January, da sa vavaca tale e dua tale na vula vou. Io. Ni sa kidavaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Nomuni itokani qo Mike Radua. Au Mika Qalobula. O Taci Tuagago. Sa baci Taci Tuagago. Io. Baci gauna cava sa baci vakasiga ni tuakamu kina? A wekaqu ga na cava? A wekaqu ga na kena mera. Ni sa bula vinaka na wekada, ni sa suku tiko beka na cakacaka ena yakavi ni siga Moniti nikua. Dina sara. Sa travel tiko i vale, vodo tiko na minibus, na taxi, se na basi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina ena yakavi nikua. Sa qai lesu ki vale. Ni sa mai cava na cakacaka. Ni bula vinaka tale ga na veivuvale kece sara. Marama tina. O rau tiko na ivakayakavi, sa ia tiko na vakabauta vakayakavi mai valenikuro. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi ni siga Moniti nikua. Na vakabula sara tu i Katariki. Katariki mai Garrison, England. Bula vinaka Cecil, Tavola, o Fox, o Tevita, o Ateca, o Lemeki, Laisa, kei rau na turaga naita, o Vilikesa kei Lodoviko. Bula vinaka. Dou sa bula vinaka. Vakabula tale tu ga ni vei kemuni na suka tu na cakacaka, draiva ni basi, draiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni LR, draiva ni LC, ni bula vinaka, na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni veivakaleci ena yakavi vinaka nikua. So sa vavoleka sara tiko yani vale, vei kemuni na long travel tu, na vanua cava ni duidui ni sema tu mai kina. Keitou sa vakabula tu yani vei kemuni basi ni Nepani, sega vakadua ni Nepani. Kemuni mai Nepani, Nepani tu ga me yacova niuciva. Ni bula vinaka ena basi na DC, Stai Vulavula ni Roko Tamadralevu, drau bula vinaka, ie. Bula vinaka mai na 134 Longfield Street, Cabramatta mai Sydney. Bula vinaka Ratu Filimoni Koroi, Ratu Ananaiasa, Ratu Tevita Nabainivalu. Dratou yakiti taucoko ni Naitasiri. Naivucini, vata kei Marika Boe ni Vanua Levu. Ravuka, Namuka mai Macuata. Vei ira kece na draiva ni KBL buses mai Lautoka. IG383 vei Rupe ni Bula Vou. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara veitokani voli mai ena yakavi nikua. Vakacava na weekend na tutua? Weekend, au na siga Vakarauwai tu sara tu ga i vale. Io. Keirau plan sara tu ga me keirau gade. Qai cava, qai drau lamu? Sega, qai dua tale na leqa lailai, osooso mani, baleta keirau suka rua na cakacaka. Qo dou sa gade mada vei tutua. Tukuna o koya, sega, Siga Tabu, Siga Tabu na noa au tu sara tu mai na koro. Oi! Dua ga neitou veivosaki ga vakaveitacini. Sa nanumi me sa tekivu na yabaki, tekivu tale mada na vuvale, na soli, na kena vakarautaki tu ga na gauna ni draki ca. E dau yacova mai na noda vuvale ena so na gauna. Baleta so na gauna ni dau yaco mai vaqo so na leqa na vuvale. Da qai dau cumu aqara, na vaqara qo, na vaqara qo, na vaqara na ilavo, vaqara na kena manumanu, na kena kakana me caka kina na soqo, ia sa mani nanumi. Sa tekivu rawa na yabaki, sa tekivu dabe tale ga na vuvale, na veitacini me cava na ituvatuva ena loma ni dua na yabaki. Gunu yaqona sa tu mai na koro na noa. Qai lesu tu mai na koro na siga na noa na via 9 na kaloko na bogi. O gunu yaqona na noa? Gunu yaqona na noa. Baleta ni caka na veivosaki, vata me da dabe mamaca tu. Sega, sega, o kemuni dau tukuna na Siga Tabu, sega ni dau gunu yaqona. Au sega ga ni dau gunu yaqona na Siga Tabu. Io. Ia baleta ga ni dua na inaki, ni dua na ka. O sa gunu yaqona kina. Dua na ka e caka, sa mani nanumi me dua tu ga na tanoa. Right. Sa mani dua tale, sa mani dua tale. Sa lai yacova na 9 na kaloko na bogi. Io. Sa viavia maca tiko na yaqona na 9 na kaloko na bogi. Sa raici iratou na matadratou kece na lagone mai vale, sa ratou wadra tu ga mai vaqo vei au, vaqo raica. Io. E horai vei au na ilavo, sa maca ga qo, sa dui ga na dui veivale. Io. Oti ya dou qai biubiu mai na vica? Biubiu mai na 9. Oi, dua tale tanoa i vale. Na noa au lai vakatawa waitui vua na dua na service station mai Nausori. Io. Koto ga vua na moni wavu ya. Right, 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 right. Ni so na gauna, ni dau tukuni vei iko dua na ka, dau vakarorogo vakavinaka na daligamu. Qai o cakacaka. Au sobu ga yani sa guta sara mai dua na attendant vua na bausa. Ka qo na dau leqa tiko vei tacimu mai. A ia sa rokovi au, i Ratu, me vica me tawa? Au vaqo 40 na dola diesel. Ia na ilavo e tiko vua na M-PAiSA. Au gole sara au i loma ni service station loma, meu lai sauma vua na QR code. Lai tabaka sara au 40 na dola, sa vakaraitaka sara vei koya na gone yalewa, tukuna o koya vinaka vakalevu. Au sara mai tu mai au, sa sogo tu na ka ni taki na waiwai, sa toro tu ga o koya na hose. Sa vakaraici au tu. A vaka sara o koya, e vave? Tukuna o koya, e vica tale kemuni tukuna meu tawana? Au tukuna vakavinaka vei iko, 40 na dola. Tukuna, o Ratu, sa saumi tu qo, sa tawa tu qo na 54. Au vaka sara qo vei koya, e noqu cala se nomu? Sa dredre toka. Sa sega ni noqu cala, au tukuna vei iko, 40 na dola, Matawana. Oi, o cei mai qai sauma qo? Na 40 vata kei na 54, erau fika duidui. Sa qai tale mai dua tale na attendant, na duru tale tu ga i kea. Wei, tovolea mo dou vakarorogo vavinaka. O koya tukuna vei iko $40. Sa raica qori sa tawana tu e 50 na dola. Io. Sa blessing sara ga vei au. Na vanua qo sa cici tu kina, sa cava ga na $40 kele. Vinaka vakalevu sara tu, io, vinaka vakalevu na nomu tawana 54 na dola. Blessing. Sa blessing tale ga vei au. Sa na qai lai musu beka ga vua na kena isau na gone ya. Niu tukuna vua me tawana 40 na dola. Qai tawana o koya 54. Sega, baleta na taro au via taroga vei iko, Mikaeli, ni ko vakalori. Io. O cei nona cava? Sega, iko mo na sauma. Baleta ni kila ni nona leqa. Io. Vaka o koya sega ni nakita. Right. Sega ni nakita o koya. Ke tu dina tu vei iko na yalo ni loloma, na yalo vakatama. Baleta sega tama nona, e? Io. E dua na blessing. Na yalo sega tama. Ke sega ni tu, me tu vei na yalo, o yau a tukuna. E muri iko mai na cala ya, baleta o ni sega tama. Au a tukuna vei iko, 40 na dola, diesel me tawa. Right. Au teri tukuna vua 54. Io, koya e sa cakava cala. Io. Iko mo nanumi koya. Sa kua ni leqa na mataka ni o sa sauma. Kila ni beka na leqa tiko vua. Right. Ni o iko cakacaka. Orait. O koya e sa qai mai tekivu job ya. Na ilavo, nanumi dina. Na ilavo e tiko vei au. Io. E 40 na dola tiko sara vua na M-PAiSA. Solia tale vua ni me nona. Au sa vaqo vei koya, tukai, vosota sara. Io. $40 sara ga tiko vei au, sa sauma, sa tiko vua na M-PAiSA, sa biu kea vua na nomudou kesia. Io. Ko na 54 qo na kena cava? 14. Io, sa na qai o sauma sara beka ga iko vua na kemu isau. Sa tukuna. Sa dredre tu ga o koya. Taroga ni vei? Sa donu, o sega ni taroga. Sa donu, Ratu. Noqu cala ga. Vacava me vaya me qai tukuna o koya, o yau gone ni Nabunikadamu. O na vukei koya? O Nabunikadamu, Nabunikadamu, sa Nabunikaloa. Sa cala ga o koya, sa tawana, sa blessing. Vinaka vakalevu Ratu. Kena ko ke gone Nabunikadamu, Nabunikadamu se Nabunikaloa. Sa tawana. Ke mani gone mada ga ni Waikete. Se gone mada ga mai Waikete. Vinaka vakalevu. Na nomu sese sa baleti iko ga. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na cakacaka na ka taucoko taciqu. So na gauna dau tiko vata kei na nomu vakasama, vakarorogo vakavinaka, toso vakamalua, kakua soti ni o vakusakusa. Baleta ni au sobu sara, au sobu sara ga vua na noqu lori vaqo na noa. Ko sa tu sara toka mata ni katuba. Na nona service totoka. Na nona customer service mai vei au, na nona vakidavaki au. Sa bau totoka sara. Ratu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na digitaka tiko ni tou service station, mo ni mai tawa kina. E vica beka meu tawana vua na nomuni lori? Au vaqo tawana i keri na diesel. Ia me 40 na dola. Ia, kalougata ga ni sega ni tawana na Zoom se dua tale na wewe. Ia, dua tale ga na boom. Io, ke tawana, ia, sega ni macala. Io, au vakavinavinaka kei na marama, ke sa na biu dua na vosavosa vakaviti ka sa na vakatoqo, e? Io, mai. 10 na 40 na dola. Io. Sa dua na vinaka vakalevu. Io. Ia, tara ka me tatu yadrava, e? Io. Vakavinavinaka vei ira na dau veiqaravi ena noda vei service station. Ira na bowser attendant da dau kele yani. Io. Era kidavaki keda, sa tawa sara na noda lori. Io. Check-taki na engine oil, check-taki na wai, na ka taucoko sara me baleta nomu lori. Vakavinavinaka vua na cauravou ya. Io. Baleta beka sa nona cala ga ni a sega ga ni vakayagataka. Io, nanuma tiko. E mai on, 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 on. Ni a sega ni vakayagataka vakavinaka na daligana. Io. E vakarorogo vakavinaka ni a tukuna vua, cauravou, diesel, 40 na dola. Era qori era makataki keda vinaka tu. Io, na cava tale me cakava kevaka o gone kina? Sega, e gone na nomu gaunisala na veisiga. Right. O na tawa tiko i keri na veigauna kece kevaka o na mani gole kina. Io. Kua ni qai kidacala ni o lai tawana dua na 50 na dola. Qai tawana ga o koya e 36 na dola. Sa na qai tukuna mai o koya, Ratu. Io. Kila na siga. Io. Sa qai veimusu. Sega ni moli me dreu. Ia, vakabula tale vei kemuni taucoko sara. Vinaka vakalevu sara sema tu mai na yakavi vinaka nikua. And vei kemuni sema tu mai na live stream, na vakabula tale vei Amasio Tekuleka. Right. Vakacava tiko, set tiko na deal vata kei Dems. Au sa cegu. Se, a? A cegu o yau. Oh, kemudrau. Sa rere o koya. Sega ni rere. Au cegu wale ga ni macawa oqo, kevaka e yaco ni macawa oqo. Iko sa vukei nomu tutu. Macawa oqo. Iko na cegu na Siga Tabu, ko na Siga Tabu. Ko na cegu na macawa oqo. Macawa oqo. Au raici iko, iko dua na gone rerere. Rere. Iko vaka tiko na kuli ni kai Idia, tiko na loma ni bai, kodro tiko. O na lai moku ena nomu loma ni vale tu a. Kodro tiko, kodro tiko, kodro tiko. Ni gauna ga da volaka kina vaka me da cemuri koya yani. Na bui ni kuli ya e leka tale vaqo e muna. Ni ko na bolebole ni tu mai vaya o vaya. Kevaka via bole, toso voleka mai. Sa voleka? Io. Tukuna vua, tukuna vua. Teku. Io. O na cava tu mai kina, kakua ni o bole ni o tawasei kedaru tu na wasawasa. Right, right, right. Kabi voleka mai. Io. Kabi voleka sara tiko ga mai vua. Bakewa. Takosova nomuni vale na Vakarauwai ni. Tagisiri. Io, vakatagisiri, na moni sara. Na cava o vakatagisiri? Na tagisiri, na taxi, dua na turaga ni vosa ya, mani vakatagisiri. Ke o sa via kele, kele. Right. Sega, job tiko. Kua ni o via kele qai o rere tiko. Sega, baleta o rere ni vako, sega ni ka caka tu, e. Sa mani lako sara. Au mada ga au bolei. O koya na cava tu na ka, e sega ni lewe ni loma ni vale tiko na rumu. Au sa dau ivakavuvuli tu mai vale, sa dau kevaka e dua na lori lako mai. Io. Me tagisiri se me kele tu ena taya ni gaunisala. Mike! Au na sega ni duru vakadua i tu. Right. Na neitou vale tiko, kabi mai, kele, sobu, kevaka o vinakata dua na ka, na curu mai loma ni vale. E dina, baleta o tiko dua na job ya na siga. Io, kua ni o kani. Sa mani, sega, vakatagisiri ga na nanumi koya tu, e? Right. Sega, e sega ni dua na veinanumi, e vakatagisiri tiko na. Sega, o nanuma, e sa mai, kele, tu macala sa na moce beka. Io, ratou ivukivuki ko Prasad, o Dharmen, ko iko. Kevaka sa via kele, kele. Okay, waraka tiko. O rara na kele o sega ni dau lala. Sa via kele, kele. Right. O rara na kele o sega ni dau lala. Io. Ai, o rara na kele dau tukuna na qai kau mai. Ke baleta kevaka tawa tiko. Io, vakacava? E tu i rara na kelo. Io. O keda ga na qai yani. Io. Na nanuma tale tiko ga ni da qai tiko yani vua na dua na vanua. Io. Right. Qai mai vua na dua na vanua. Okay. Sa qai mai, io, me kau tiko mai. Io. Io. Kula, kula, kula. Sega, James. Tua, au nanumi iratou tale tu ga na nodatou vuvale mai Newtown. Ei, dou bula. Na vuvale na Koi, right. Vei brother Niko Koi, vei brother Ova, vei bro Liki. Io. Kei na vuvale dou sema tu mai qori mai Newtown. Siga Vakaraubuka, lai dua tu kina na tanoa. Message yani vei kemuni? Io, dua sara tu ga na message mai vei au ya. Qai au sa draiva sara ga niu sa gole yani. Veimama sara tu ga, au sara tu ga valenibula, sa dua tale na veisureti e gole tale mai. Io. Mo lai gunu yaqona sara na Morning Cow Police Post. O cei veisureti qori? O iko na ovisa. Ena kena sagai tiko ga me vinaka na veiqaravi vei keda na lewe ni vanua. Ratou sa cakacaka vata na tabana ni Suva City Council. Io. Kei ratou na tabana cakacaka vakaovisa. Sa dina. Au mani gole sara tu kina. Ratou qiri mai qo na nodratou via lai rogoca sara ga o ratou na italanoa. Io. Ni kena guileca na talevoni qo ena studio ko qai caka kina na. O, o lai talanoataka na talanoa dina. Na mamaca qori kevaka era kei rau sega ni tiko baleta o lai tukuna ga eso. Io, iko tukuna ga na musa na talanoa qori. O tukuna, sega ni mai. Ka vinaka ni nomu sa na tukuna. Tukuna ko so na mata iko na tukuna ga eso. Sa va yacovi iko, yacovi iko. Au talanoataka vei ratou. Io. Keitou gunu yaqona mai na police post ya. E via yacova na 9. Io. Oi. 9 na kaloko sa caka tu ga au sa tatau. Baleta? Dua tale na gone qiri tale mai vei au, sa gunu yaqona sara tu ga mai vale. Au tu ga mai na police post ya, sa message mai, "Oi, au sa tu qo e nomudou, au sa losi sara tu ga qo nomu loma ni vale." Au vaqo vei iko, e vica na taro lelevu meu na taroga vei iko. Io. O cei sa solia vei iko na veivakadonui? Mo losi duadua i vale. Qai tiko ga o noqu momo kei ratou na gone mai vale. Au sa losi sara tu qo nomu loma ni vale. Vakatotolo mai. Me keitou na ko momo sa tu i tuba. 9 na kaloko. Io. Au sa tatau mai na Morning Call Police Post, meu sa gole i vale. Au qai gole ni ya, sa dabe tu o momo vua na nona wheelchair. Sa losi tu na gone qo, rau sa gunu yaqona tu. Oi. Keirau qai ratu lako vua na gunu yaqona vata kei na gone qo, yacova sara na 2 na kaloko na mataka lailai ni Vakarauwai. A qai dua ka wale kakai. E, turaga dou gunu dina kemuni? Ia ni au na gunu yaqona me marau na yaloqu niu na kila na siga ni mataka. Sega ni dua na cakacaka au cakava, e. Right, sega ni gole mai job, au na relax tu ga i vale. A na gunu dau vakarerevaki sara. Meu sega ni cakava dua na ka na siga tarava. Ni o cavuta na vosa ya, Mika, no qai lako na momo sa tu i tuba, ni sa na o tua ni lako tu yani, sa ni via lako i sela. Vosa vata sara dua na italanoa. Mai, mai, mai. Sa vinaka sara tu ga na job, o mo dudu dau solia tiko dua na siga $50. Ni o job mai makoi na dua na farm ni, dua na farm tika e veiqaravi voli kina na momo dudu. Sa qai vaqara ga na momo dudu. Mai lako ga mai me veisumanataki bro Jese, era rei sema tu mai Nadi qo, right, vata kei Are, Are luvei Satiki. Sa wale tou. Oi. O ya. Era na tu qai rogoca na italanoa qori ena segment ka tarava. E rawa. Namaka, ena segment ka tarava. Na ivakawati ni talanoa, sa qai talanoataka tiko ga qo taciqu. Na veitokoni nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai, ni bula. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years, se bera tiko ni talanoataka vakawati nomu italanoa ya taciqu. Io. Au na vakabula tu, bula re vei rau tau, io, rawa ni vakanuinui vinaka tu ga mai na Parataisi Vuni. Io. Ena loma ni bai ni koronivuli qo, e Savarekareka Saint Bede's College. Qori. Keitou sega mada ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara. E kamica qai kati na veinanumi tiko ga ni vei Mister Serusi Vakaloloma, Mister Chito Kobalai Suva, kei Isikeli Baba. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani ena yakavi vinaka nikua ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai na loma ni bai ni koronivuli. Ira kece sara na gonevuli ni Kalabu Primary School. Vei Jone Valegadi kei Marian Masutawa Teana. Sa qai vakacava na italanoa? Ni bera ga ni rogoca na italanoa, toro vakabula ga vei Karua John, turaga Beci, vei Meli na Yacalevu kei na vuvale. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Lismore. Dou bula. Vata tale kina vei Neim, vei Tem Saravai, Temesi, vakanuinui vinaka na koro vakaturaga o Natuva kei na vuvale. Io. Qo rau sa O noqu padana o John Vakaloloma. John Vakaloloma qori na buki. Bula vinaka Dreus, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi ena siga edaidai. Right. Pasi mai o Momo Dudu, keitou vaqara job tu, dua na gauna ya keitou suka na cakacaka. Keitou bau kerekere mai dua na nodatou brother ya. Io. Keitou lai vasobu container. Lako tu na vasobu. Container levu? Ko na container levu, ko na dau tame kina. Mera laveti ira? Mera. Sega na ya. Laveti ira me kekere dau kuna. Me sobu na yaya mai na loma ni container, se mudu vakasobu sara na Me sobu na container, me kalevu na. Na cava? Sa pasi mai o keitou, keitou sa lako mai sa vasobu container, pasi sara Momo Dudu, ei. Dua tale ga na job tu ya. Se dua na mato ya na gauna ni COVID-19, vaka me sa qai tekivu tale tu na cakacaka. Tamata vaqara job sara tu ga. Keitou mani basika tu mai na lala qo. Keitou vasobu container. Vaka me 40 foot na container. Io. 40 dollar. Se 50 dollar. Dua na tamata. Dua na tamata. Ia, e miniti ga se mada ni dua na aua. Lako mai vei au, keitou rubilaka tu na job. Se bera Momo Dudu. A job tale ga sa vaka e malumu na container. A job tale ga caka tu ya. I vei? I Makoi, 50 dollar, e dua soli job ka 50 dollar. Oti ya mani o Mereani. Io. Dua tale ga na marama e tu tale tu ka rau veikilai kei Momo Dudu. Sa qai tukuna o Mereani. Au solia tale tu ga, vaqara mada me kerea so na gone mera mai cakacaka, mera gone dau cakacaka vakavinaka. Mera ni mana na mate vinaka na ilavo. Mera na veidrava qori. Io, oti ya sa pasi sara mai o koya. A pasi sara mai o Momo Dudu, set. A na jao na ka kece na vakarautaki. Donu, tou lako. Sa mani rau vakaio sara o Jese, o bro Jese mai Nadi vata kei Are, o Heri, o tamai Masilina. Rau vakaio oti ya rau sa mani pasi, ra pasi yani. Sa caka na cakacaka. Sa oti vinaka mai na job. O rau. Io, sa ratou sa oti mai na job. Momo Dudu, o Are vata kei bro Jese. Ratou sa curu yani, sa se bera o Mereani. Dou vosota. O Boso, sa vakaraitaka mai na itukutuku ni cakacaka. Sega ni caka vinaka. E sega ni caka vinaka. Io. E sa na lutu sobu mai mai na 50 ki na 35 na dola. Kila na buno na ka ke sa caka, sa caka tiko me veiroro vata kei ira. Gona qori vuka ni vata na siti ni take. A sega ni bera ga ni o Momo Dudu me yani. Kua ni vaqori na veitalanoa. Io. Rogoci au vinaka sara. Io. O yau dau lialia ga vadua. Au sega ni vinakata meu lialia varua. Au sega ni vinakata meu lialia varua. Au qai lialia varua, sa dua na talanoa. Ia sega, so na mataqali dili dau vatu, e. Io. Ni o sa cakava dua na dili, dua na veitalanoa, vua na dua na isau se dua na ka me caka. Right. Mo tiko ga vua na veitalanoa, e. Io. O tukuna 50 na dola. Na 50 na dola dua na gone. Io, 50 dua na gone. Ia na kaukauwa ni job dou sa kitaka sa. Me veiroro vata kei na 50. Were ira, rairai vinaka. Yaco i cake sa qai so na gone dau cakacaka. Kuretaki liga o Boso. Sa raici tu na cakacaka. Sa lesu mai sa vakalesu mai na itukutuku o Mereani. Io. Ko raici tu na. Sa yali o Boso. Sa yali o Boso. Oi. Dou vosoti au. Io. Sa lesu mai o Boso sa mai raica nomudou cakacaka e totoka vakaoti. Io. So na gone dau cakacaka, sa na kontaraki kece ni werewere i ke. Sa na nomudou. Io. Sa na nomudou. Ia, e dua wale ga na ka tou sa na veicalati kina. Na isau a cavuta vei kemudou na 50 na dola. Sa na sega. Sa na lutu ki na 35 na dola, baleta kemudou sa vakasigalevu tale ga. A sega ni bera tale ga na mo dudu ya. Mereani, io, au kerekere rogoci au vinaka sara. Io. O iko vata kei Boso dra rogoca. Io. Rogoci au, au dau lialia ga vadua ni sa rua, io, ka kece qo e dodo. Io, so na mataqali dili e caka tu na gauna qo era vatu, e. Ni o sa veitalanoataka so na gone me ra lai cakacaka ena dua na isau. Me dina. Me dina tiko, dabe tiko ga vua na isau ya. Io. Baleta so tale ga na gone tu qo. Io. Ko ga qo tukuna o taciqu, e. Right. E rawa ni ra lau wereci tale ga na vidalo, ni wereci tale na vitavioka. Io, sara. Baleta ni sa dredre tu na bula na gauna qo. Io. Qai kena ikarua na so ni bula sa levu. Io. Dua ga na ilavo lailai, 50 na dola ya, sa sini vati, sini taka tu dua na toroli. Kena ibalebale, deal me deal. Kevaka sa sega, cava tu na. E dau lialia ga vadua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale, na Dreve ka Mo Cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Io. Da ra vakabula tu mada na yakavi vinaka, dua na ka ra taleitaka tiko vakalevu ira na wekada. Era dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ni dau cavuti na yacadra era vakabula ena iwase ni gauna oqo. Dou bula vinaka na Koi Cegu. Io. Au qo i Tubuna, au mai na Korosuli ni Tasina. Drau bula. Au vakatikotiko sara yani qo i Pago Pago, American Samoa. Qori e dua. Warai vakadua ni dau calati. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara. Keitou vakaveitamani, drau tukuni tiko vei Dems me na gone qori me kua ni dau spoil-taki na noqu awa. Isa. Drau na yaco mai, drau na qai mai dau vei kemudrau na isevusevu. O cei? Dau na qai yaco, dau na qai yaco yani Viti. Io. Ena qai lai moku sara ga o Dems. Io. Ena loma ga ni nona vale. Isa. Yaco mai. A? Yaco mai. Bolea. Lewa. Sega ni bolewa, dua ga, io se sega. Io, mai. Ia, raica i mata, rogoca, rogoca, rogoca tiko, ovo, ovo. Bula vinaka tale ga na matanitu levu o Igiladi. Io. Rairai mataka lailai tiko na vanua, mai na yasa ni vuravura. Right. Au na vakabula tu yani vei noqu karua, Epeli Qolekimua. Drau bula, ie. Bula vinaka karua, vakanuinui vinaka tiko, rairai vakarau tiko beka na katalau, na toso lai job ena mataka vinaka nikua. Donu vinaka. Sa vakanuinui vinaka tiko yani. Ena kena qaravi tu na itavi mai na matanitu levu o Igiladi. Alright. Epeli Qolekimua. Io. Sa vakabula sara tu kei na nona loma ni koro vakaturaga. Mai Naimalavau, Nakelo, mai Tailevu. LM206 vei tamai Mirio Apps. Bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi voli ena tolo ni sala qo na Queens Highway. Ena yakavi nikua, sega ni cala kina vei ira kece na draiva LM49, au sa tamata ivalavala ca. Yay, TJ. Lewa Sena, bula vinaka. Sa loloma bibi tale tu ga mo Mita Signa. Na vakalevu sara na sema tu mai Switzerland. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena tai ni vuravura qori. Happy belated birthday, Mita Signa. Oi! O koya na nona siga sucu na Siga Tabu sa oti, au tarogi koya ni sa yabaki vica marama tau. Tukuna ga mai vaqo o koya vei au. For me to know and for you to find out. Happy belated birthday, Mita Signa, vakanuinui vinaka tiko na qaravi tavi. Mai na matanitu levu o Switzerland, rairai mataka lailai tiko na vanua. Dina sara. Mai na yasa ni vuravura. Bula vinaka mai na Cedar Meats, mai Australia. Mai Malevani, Zack Dausiga, Jesoni Rokoloa, Seini Finau, Jope Raciri, Savenaca, o Morocao, Sikeli Tabakaucoro, o Wise Narusa. Au sa loloma vakabibi sara tu yani vei kemudou. Na gauna qo se lako tiko na lako na nek. Sa via cegu tu vakalailai qo, a lako sara tu vakalailai. O ira ga na mai contract, o ira contract, era mai sega ni sucu vakatawase, era lesu tale tu qo. Vaka na yabaki sa oti, talanoa sara na nodra lako era na dogone. Io. Qo sa via cegu tu vakalailai. Ira ga sa ra lako, ra lesu tale mai. Levu era sa lako, ra sa lai qarava vakavinaka na nodra itavi, ra gole mai vakavotukana. Levu tale ga era vakavotukana ena veisaqata mai Australia, Tubuna. Oi! Io. A lai dua na, sa lai vakawati, a lai dua na ka vou. Right. So vei ira era dau biliraki tu ga na noda vanua. E, saga mada mo vakawati. Qori. Vaqori, qai kidacala, a tabu tu mai vata kei dua na ka vula. Io. A tabu tu mai vaqo vata kei dua na ka damu. Io. A tabu tu mai vaqo vata kei, a via gole tiko. Luvemu, sa gone damudamu dina. Uci tinana. Iko, iko, iko. A qai ira nona passport. A? Nona passport. Iko tiko, kevaka mo qai vaqo. Vakadua. Dua na qai Australia mo qai. Oti a qai lai lama o i daliga mo dua na ka vula, au na. Vakadua, sega tale ni vakaberabera. Au vaqo vei koya ma, awa. O dina, o dina tiko. Veiwali ga ya. E vei nomu matanilu? E tu, vosoti au saka, au guilecava tu ga ni vale. O koya e solia cala vua o koya na draiva ni taxi ya na matailoilo o Mustafa. O taciqu, au kerei iko vinaka, o koya e rua na ka e sega ni rawa ni dau dara. Dua na isala. Dua na isala, vata kei na matailoilo. O koya e vaka me rekirekitaki ka vou ga, e. Matai ga ni gauna solia kina vua, da coba. O na raica tale, qo sa matailoilo, qo sa solia tale ko vei dua. Raica. O koya sega ni dau matau vei koya me vakamatailoilo vata kei na isala. O susugi au. O nanuma de sega ni dau vakamatailoilo vata kei na tarausese. Tarausese me. Au kilai taciqu vinaka qo. O koya na rua na iyaya. Koya na sega ni dau dara vakadede. Ena sega ni dua na kilai taciqu vinaka me vakataki au. Io. Sa vei na matailoilo? E tu mai vale. Ena momo, bacilili tu vua na dua na itabu. Ena momo sara ni o soli vua dua na isala vata kei na dua na matailoilo. Na cava me na soli vua, na cava, na cava? Ke so ra via se lolomataka tiko vua e dua na ka. O taciqu ko na, e dua na canvas soli vei koya na, soli sara mai Newtown vei taciqu o Niko. E, right. E dua na canvas sa yali. Wow, dua tale vakarerevaki sa coba tu. Io, qo a lolomataka dua na nodatou friend. Toka qo, vinaka vakalevu sara vei Time Saravai kei na vuvale. Vakabibi tale tu ga vei ira na wekada. Io. Ei, sa roro qo na ikarua ni macawa ni vuli vei ira na gone. Karua ni macawa ni vuli, sa ikarua tale ga, sa ikarua tale ga ni vula o February qo. Io. Da sa cava tale beka ni vula vou. A vula vou. A bula vakatawase macawa sa oti. Vakanuinui vinaka tu, sa totolo na toso ni gauna sa bata na vula qo, vula qo February, dua vica na siga? Qo na vula i sevu. 38 days. 29. 29 in each leap year. E vica la tiko na taro au taroga vata kei na isau ni taro. Au kila tiko ni vula i Sevu. Io. Io. 29 ni siga. Yabaki sa oti, 28. Sa tukuna vei taciqu. Oti vei ya va na yabaki na qai dau lesu tale mai na leap year. Ena yabaki sa oti. Yabaki qo sa 29 tale. Ia. Yabaki sa oti 28 days, e? Io. Yabaki qo 29. Io. 29. Qori taketaka tiko qori ko me dua na luvena me 28. Me sucu vana 29. Vakabula tale tu ga va dua na draiva ni lori qo na LT055. Io, qori. Na motoka qo. Right. Io. E laurai tiko e. Qo ra dau laurai mai waitui, qo ra pirate. Ra bula. E so na gauna cala, e sega ni vakabauti ni tu e gaunisala. Right. E se cici tu ga e gaunisala. O draiva dodonu me sa cegu makawa. Io. Mai na 12, 2 na kaloko na mataka lailai. Io. Dodonu me sa kele tu kina nodratou me sa vakacegu. Io. Se laurai, qo e dua na motoka e. E dua ga na motoka e tu gaunisala. Iko cava, iko vakatukutuku tiko na LT. E dua ga na motoka e tu gaunisala, e dua tu na me tavaya wai ni yaqona. O koya so na gauna kena naba na FX055. Io. So na gauna qo sa volai tale tu mai qo LT055. Io, veisau. E, na draiva qo, dau laurai ni dau vaka, ni gauna ni dau pari kina o koya. Dau tira ga vakalevu na yalewa. Na, oti qo i vei? Oti qo dau ributu iko mada na vale. Ai, tu a varau. Dua na ka sara tiko na. Qodro, qodro, qodro. Ni o dau curu vua na dua na sitoa ni kai China, mo lai volivoli. Oti mo qai raica dua na price ni veiveisau levu toka iko na toka. Malama. Io. Tara o discount. Me qai vaka qo na kai China. Me vaya o koya sa me qai rai tani. Sa rau tukuna tiko me rau lai buturaki au ena noqu vale, rau gole yani. Au sa tu vakarau. Au sa tu vakarau. Alright. Dua na siga, tou na qai lai gunu yaqona vinaka, tou talo. Tou tukuni tara na pace ni cakacaka loma ni macawa. Io. Tou tara sara tou na tou pace. Malua. Bula vinaka Mustafa Soro Vakarua, ena LT4461, ena Riverside Taxi, base i Rewa Dairy. Right. Na gone ni Nayavu mai Wainibuka. Right. Vakanuinui vinaka. Na valevu sara. Na ka vinaka qo ko na draiva ni taxi ko solia vei taciqu na matailoilo ko a. Oi. Na valevu sara, tau. O koya tale ga o koya mai na bila, na bila. Ko na bila ko mai vakadukuduku tu vanua mai na studio qo. Ko na vuka na bila ko na mai katalau kei na neitou lawa i vale ni cakacaka qo. Ni ko sa cakacaka, ni sa suka, iko mo vakasavasavataka na rubbish bin. Me kauta lesu tale mai, au mai cakacaka na macawa sa oti. Au sa raica ni sa levu na qasivi loma ni studio qo, e. Au vaka na cava mada e vakavuna tiko na levu ni qasivi. Draki ca, draki ca. Au raica mada ga ni vaqo na neitou rubbish bin. Sa drau ni vasili wale ga. Ko ra dau olo kina na bila. Mustafa qori. Au sa mani tabaka, au biuta vua na neitou chat group. O cei vei kemudou na gone qo sa vakadukuduku tu loma ni studio qo? Sa mani tukutuku o taciqu. O yau. A mani vakatukutuku o taciqu ni a kauta tu mai dua na ibinibini bila levu mai na makete. Ratou mai kania vua na loma ni studio. E tabu mada ga na kana loma ni studio. Sa ratou kana oti, ratou sa qai binuca tale tu na loma ni studio. Au vaqo, taciqu. Qo me imatai kei na itinitini tale ni o vakadukuduku. Ni sa vakadukuduku tale vakadua, sa na cemuri nomudou. Na ka ga iko dau cakava mai vale, mo cakava vua na loma ni studio. Ni o kana oti, kauta nomu iyaya ni kana vua na sinki, savata vinaka, vakacuvara. Baleta o iko ga vakadukara qo. Sa dau kana bila, sa dau kania oti na bila. Qai dau biuta tale tu na kena iolo na drau ni vasili vua na loma ni rubbish bin. Tukuna o koya, biuta ga me raica tu. Keimami buva mada ga, bau biuta toka o koya e dua, e? Io. Tukuna o koya, tua. Io. Dua na kemu bila au sa biuta toka vua na dela ni. Sega. Tukuna o koya, biuta tu na bin qori me qai me raica tu ni tou a kana bila o kedatou. Australia, o Viti nikua i vale. Io. Nanoa, nanoa. Keitou na veisiga Moniti taucoko. Ena veiyakavi, na gauna ni vakayagataki. Nikua, nikua na Moniti. O na dau raica kina. O na nomu ni tu sa tiko na siga Tusiti. Ai, sele. Io, nikua. Ni bila ya. Nikua erau na scrum kina Australia vata kei Viti. Right. Raisi vata kei na dal. Wa, na, na. Na dredre ga mo cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years.